Hello viewers, aji la video hoile etu bar Doctor Teo la tournament khila time te backward forward etu wala opor te ekjon ekjon against baji kuri kena media te bishi dangor war chuli na jai ase. Etu la opor te ekta kotha kobo mon jai ase. Aro secondly, state government ke bi ekta request kobole mon jai ase. To sab pra age te moi kobo mon jai toh hoile backward forward koi thaka toh bon kuribi. Backward forward koi thaka pra ki pabo? Moi forward, apni backward, moi backward, apni forward, enika koi thaka pra eku pabole bi nohoi. Backward hoile moikhan sob backward, forward hoile moikhan sob forward. Nagaland toh moikhan ekta hi ase. Unity hobo lage. Moikhan ekjon ekjon against kura baji kuri thakile nohobo de. Naga manu change kuribo lagibo moikhan sob. Aro sabi, backward koi thaki na etu karne forward jaise nohoi. To etu toh forward kobo na backward kobo? Ekbar bhabi sabi. Forward howa pra he jitise nohoi. To aji pra Nagaland for Christ meaning jani kena moikhan sob ekjon ekjon mili kena thaki bole support kura baji thaki kena agi jabole moi request kuri ase. Aro second te moi kobole mon ja toh Nagaland te kiman bi tribes ase, forward hobi, backward hobi, sob ekta level te hi rakhile bhal hobo naki koina bhabna kura la government ke etu bi request kura la share kuri ase. To aji la video yate khatam kuri di ase. Bhal lagise koile like, comments, share kuri dibi koina etu bi janai di ase.